BJP party yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. BJP party yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. TMT sir long live. TMT sir long live. Bubagra long live. Tipra Motha long live. Phainai ADC chongmari o TMT sir no kwplai khlainai. Phainai ADC chongmari o TMT sir no kwplai khlainai. Bubagra long live. Tipra Motha long live. BJP party yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. BJP party yakarwi Tipra Motha phainai rokno khabai khubai lamsogo. Bubagra ki. Bubagra ki. Bubagra ki. Nini yakromwi Tipra Mothani banner wngkha. Tini phung dok, six families phaijak, 21 jon voter. BJP ni yakarwi Tipra Mothani banner khai tong phaijak. Naidi ang srai srai khe sanani muchungo. Morok ani sani mungsa phano manani khatung ya. Totally ha tei dophano hamjakmani bisingtwi, totally chini hani je soi problem, chini problem je development ni problem ya, chini problem tamni political problem, abono bujiwi se pura ani sani phai. Kwbangma borokno tei kom jaga thangwi rang naharwi borok thangwi phano mano hai se. Phiya ba abole bohok ni bai se thango, rang ni bai se thango, hamjakmani bai le thaya abo ang puitu khlaio. And ang mobo puitu khlaio. Thangwi rang naharbo vote le ana jano khlainai hini. Tei ani kun doubt kwrwi. Wngna phai tini nai na rang ri manai borok nang diyom thai. Bosong dophani bagwi jail o habang habang nini thani tabuk phai sobaijak. Norokni khorang wngwi bachainai council bobono norok rohornai jabono khorang swnamwi. Rohornai. Hwnkhe nini kamio total khungsa nukhung tong? Soi poribar nini kamio. Joto da norok bono support khlai? Mo jagani bumung tamo? Ha da hamjak dopha? Hano hamjak.